деп ойлап отсама, онша емес тау. Немене қар кешігіп жүр. Алматыға көктем кеш келеді ағайындар. Ау. Давай, давай, киіңдер. Ассалаумағалейкум, қалайсың, жақсы. Бірге осы орда? Қызылордаға сәлем. Ассалаумағалейкум, қалай жатыр? Қалайсың. Шуа, өзің жақсы ма? Молодец, давай. Маскы болса осындай маскы болсын ағайындар. 200 тілік емес деп. Ой-ой-ой. Я думаю, темный улыбка. О, Үйге келсем, үйде тағы бір доставка күтіп тұр. Это, конечно, дәм. Доброе утро. Узме вади бергем кеше. Түнде таңғы бесте. Түнде таңғы бесте. Таңертең тұрасың, кетіреді, узме түсіресің, андай бьюти, андай маска киіп, типа, атар басың. И кеше енді кратковременные дожди. Эй, куда мы до апокалипсиса ебаный в роду?